Audio Jungle. Audio Jungle. Merci beaucoup bananga ni bateleji betu bonso badi batulonda nanku mu ditunga dijima dia mwana wa muena Congo. Eu udi nanku tshikuma mbila wenu anyi wa tshisumbu tshinene nunku tshia tshididi tshidi tshibikidibue mu dina dia UDPS, tshisumbu tshia bukalenga. Eu udi wenu muehela nanko mukalenga Ngandu Tshitshi udi muikala tshikuma mbila wa UDPS anyi wa mfumu wa ditunga dia Congo, udi muikala ulombola nanku tshisumbu tshinene tshidi babikidi mu muakulu wa français bua Parlement debout mu monaka mu district dia Tshangu. Parlement debout udi muikala ubikidibua ne dina dia Gardien de la paix anyi tshisumbu tshinene tshia ditalala tshia tshididi. Lelo nanko bena ntanda hadiladilabu tudi tuandi tusakidila mawesha nangila vide mukulu wetu udi mutulama wa kutubisha dituku dia lelu. Tudi batuilangana lelu kutudiomba tuetu tunena etu nunko tua Congo Life anyi ku bindidimbi bietu bia TV bua kuyikila nanko mianda idi yenza munda mwa ditunga dia Congo anyi mushindu kayi udi mfumu wa ditunga dia mwana muena Congo ulombola ditunga dienda mudi mawesha nangila munanga. Twasikidila wa bunyi nanko nene bonso badi batulonda ku ditunga dia mwana muena Congo anyi badi hambelu nanku ha ditunga dia mwana muena Congo mu matunga a onso masanga a kubaka tenda mutoka muchadi bana ba muena Congo bonso miabili lusomba lutulonda tuli tulusekelela parce que ludi bana badi benza ditunga dia Congo mu matunga a kubaka tenda mutoka muchadi. Lelu nanko mutudi batuilangana ku bindidimbi bua kuyikila ne bena ntanda bonso hadiladilabu miandi tuli benda naye lelu dituku dia lelu bua kuyikila ne bena ntanda anyi kumwangalaja nanku mu ditunga dia mwana wa muena Congo idi miandi idi mikala mienzeka dituku dia makelela mu ditunga dietu dia Congo kudi mfumu wa ditunga dia mwana wa muena Congo nyau nanko mfumu wa ditunga dia mwana wa muena Congo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mukwantombolo uvu nanko mutente moka dituku dia makelela mubwele nanku kulusekelu nunku lwa kankokolo. Bwa chini kuluseka lwa kankokolo dituku dia makelela parce que hani mama tuku mashala mutuvu baluleje bwa se mfumu wa ditunga dia mwana muena Congo uvu munome anyi mufile bukalenga bwenda kudi mulombodi wa chilulu cha mwana muena Congo muhyamuhya uri mwikalo bigidi bwa se Christian Chiwewe nyawe nanko uvu mwikala ulombole bataillon eu munene wa JR anyi muri babikile mu makulu français garde républicain nyawe nanko mutahankwasa ku bukalenga bwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo bwa kwangata nkwasa uvu bikala balombola nanko kudi général Mbala Munsense nanko bwa benza nshinturukidi nanko dituku dia mudi satu bienzeka nanko mu mabiro anyi mu nzubu ya midimu ivu bashintululangana bukalenga bwa mikanda. Kadi makelela bena ntanda lomanya bwa se mfumu wa ditunga na mwana mwena Congo uvu kumpala kwa majinda onso aditunga na mwana mwena Congo mukankokolo makelela nanko mutuli tululeja bivu nanko bwa kwangata bukalenge bununku bwa kulombola chilulu cha mwana mwena Congo kudi Mbala Munsense kubuhinga jayi mu byanza bya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mulombodi wa ditunga na mwana mwena Congo udi mwikala kabidi ubikidibwa mu dina dia mulombodi wa bilulu byonso bya Congo ani mudiba mubikile mu myakula ya français keno mukalenge unonko dina jenda chef wa armée céleste ou armée congolais nyawo nanko mukalenga mfumu wa ditunga dia mwana mwene Congo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo uvumudi atamaka seno kankokolo nanko lomanye bwani makelele divu disanka ditamba dinene nanko kumpala kwa majinda onso wa mwana mwene Congo mu mishindu ya uyonsu bukalenga buvu bwenzeka nanku makelela kumpala kwa mfumu wa ditunga kudi general wakala udi mwikalo bigidi bo dina dia Mbala Munsense wanga chidi bendela dia bukalenga divuba muhesha bwa kuhingaja kudi mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wanga chende di bendela dia bukalenga buyabuya bwa kubuhingaja kudi wewu udi muhinga na munkwasa wa kulombola majinda a Congo General Chiwewe Christian. Ngwangata nkwasa eu nunku dituku dia makelela wa bukalenga ku bianza bia mfumu wa ditunga hanyima ordonnance eyi minene nunku ivua mfumu wa ditunga musinye kena nkayende to, udi ku bulombodi bua bantu banayi badi hanyima general Tshiwewe eu udi muikala muangata nkwasa wa kulombola majinda onsu a ditunga dia mwana muena Congo. Mutusombela tuamba nanku bua se mianda idi nanku milenga, mianda idi mikala mimpe mitamba, mutusombela tuyamba lumanyi bimpe bua se bena ntanda bonso adilajilabu me kumpala kua kushintulula bobu mabendela a nunku anyi bukalenga. General wa kala eu udi muikala ubikidibua ne dina dia Mbala Munsense wakudi kumpala kua mfumu wa ditunga ne kumpala kua majinda onso a mwana muena Kongo bua kualeja bua se ndi nduhesha tuasekejila wa bungi bua mushindu wonso udi bitaba bua ne ndulombole mu bidimu bishala ne kuangata bukalenga lelu kubuhingaja kudi muntu udi mpingana mu nkuasa. Dilomba dienda General Mbala Munsense kudi tshiluilu tshia mwana muena Kongo divua dia se ifale bua londa meyi onso ikalabu bua kuluambila kudi eu udi mumpingana mu nkuasa udi muikale ubikidibua dina dia General Mbala Munsense, General Tshiwewa Christian. Tshionso tshikale ne bua kuluamba lumane mushindu wa nenu kutshilonda ne kuitaba bua kulonda meyi ne mikando bidi bitangila tshiluilu tshia mwana wa muena Kongo. Wambili kabidi bua se waleji kabidi General Tshiwewa Christian bua se kumbuka kwanyi anyi kuikisha kwanyi mu nkuasa eu nunku kumbuka kwanyi kwa mu nkuasa kimbuena kwamba bua ni hekalu dini jinga ni lungenyi ni menji bidi bilomba kabidi bua kukontribuer anyi bua kuleja bua kulombola kwa tshiluilu tshia mwana muena Kongo ulwa nji pabuihi bua kuyikila neba kukuesha kabidi amwe madisuisha. Waleji kabidi General Christian Tshiwewe bua se nji nkushila nkuasa wa bukalenga bua kulombola tshiluilu nanku tshia mwana muena Kongo mu tshikondu etshi tshidi ditunga la mwana muena Kongo dikala dinyungushibua nanku kudi mvita eyi anyi ba bimvi anyi bantu ba bianza bileha badi babuele ku luseka lua kwa muntu ku territoire wetu wa Bandundu anyi ku Kongo ku luseka lua Bandundu. Kimuha kabidi moyi waleji General Tshiwewe bua se umanye ne ditunga dia mwana muena Kongo ndidi nanku au dinyungushibua ku mvita eyi minene nunku idi batuele nanku kudi ditunga dia Rwanda wa Paul Kagame. Waleji kabidi General Tshiwewe bua se umanye bua ne ditunga dia mwana muena Kongo mbanyenga tshituha tshia bulaba tshietu tshidi tshikala tshikala mu bianza bia bantu aba badi bantomboji badi babikila dina dia M23 badi bikala basomba ku luseka lua tshimenga tshietu anyi musoko wetu wa Bunankana. Nanko General Mbala Munsense waleji General Tshiwewe bua se wenze mweba monso mwa kuenza bwani udefendre anyi uleje bukola bua kuhingaja malaba a mwana mwena Kongo adi manyenga ku Bunakana, uleje mushindu wa tshiluilu tshia mwana mwena Kongo tshiangata bukokeshi bua kuenza mudimu bua kuleje nanku tshidi tshikala tshienza fiere ya ditunga dia mwana mwena Kongo ni mushinga wa mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo udi mukuesha confiance bua kuangata bukalenga ne bukokeshi bua kulombola tshiluilu tshia mwana mwena Kongo. Bienzeki nanku hanyima habio biebi nunku bananga ne batelishi betu lomanya bua se General Christian Tshiwewe weri twasekejela nanku kuli mukalenga wa mushidi nkwasa wa bukalenga General Mbala Munsense wangachi bukolwa ni bukokeshi bua kulombola tshiluilu tshia mwana mwena Kongo. Bienzeka nanko luseka lwa makelela nanko kulusekelu nunku lwa kankokolo. Bena ntanda anu mutusombela tululeja bua se mfumu wa ditunga dia mwana mwena Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo dijinga dienda ndiani ditunga dijima dia mwana mwena Kongo dikala mu ditalala. Kimuso ni mashi abana ba mwana mwena Kongo ya hanshi. Kimuso bwani masalai anyi mashinda mwana mwena Kongo ajila kana to. General Tshiwewe wami bua se naji appliquer na bwel henda muku travailler anyi muku kwata kwa mudimu bua ku défendre ditunga dia mwana mwena Kongo. Na jinga bua kwandi ku londolola munda mabilulu bya mwana mwena Kongo kumanya bwa ne mashinda onso mwana mwena Kongo adi bunyi kai mushindu kai kwa kwata mudimu. Et puis munda mama tukwa chulwa tudi ndi tekemene dia bunyi parce que nji ndeja bena tanda bonso ajile jile bu bua se tuikale ni confiance ni mfumu wa ditunga dia mwana mwena Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo tumuhe shai echi chichikale chibikidi boka shi di chance parce que ditunga dia makelela dishinturku jeo kimweze kachana na kumpala kwa mfumu wa ditunga to kuvu kumpala kabidi kwa chima mwendo wa bukalenga bwa ditunga dia mwana mwena Kongo twamonyi euri mwikalu bikidi bo bwani premier ministre wa wetu udi mwikalu bikidi bo jina dia Jean-Michel Sama Lukonde twamonyi kabidi ministre Rose Mutombo euri mwikalu nonko utangile mianda ya justice muno mwa ditunga dia mwana mwena Kongo twamonyi nanko ministre eu wa défense. Udi muikala utangila biluilu bionso bia mwana muena Congo uvua muaba au. Tuamonyi nanku president anyi eu udi muikala utangila Senat mukalenga Bahati Lukwebo. Tuamonyi muleji mpala udi muikala utangila Assemblée nationale eu udi bikala babikidi bua se professeur Mbata uvua muleja mpala ha muaba wa president Mboso udi muikala utangila Assemblée nationale wa République démocratique du Congo. Kavua nkayenda to. Tuamonyi kabidi muleji wa mpala eu udi muikala ubikidibua dina dia Francis Tshibalabala udi muikala premier vice-president wa Assemblée provinciale uvua muikala muaba au ne babihuita munamfanka kaba bakuabu bavua bikala muaba au nanku. Bivua bienzeka nanku dituku dia makelele bua kuleja bua se kulombola kudi mfumu wa ditunga dia mwana muena Congo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo muangata nkuasa wa kulombola ditunga dia mwana muena Congo didi ne espoir, tudi ne ditekemena parce que muntu udi muikala mwana wa muena Congo udi wenza mudimu udi ne dijinga dia ditunga dia mwana muena Congo diangata nkata diasa nkata parce que ditunga divua dishebeya ntantamula mutusombela tuluambila misangu yonso. Ngaluleji matuku mashala bua se dijinga dianyi ne dilomba dianyi kudi mfumu wa ditunga divua dia se bumbusha ministre eu nunku udi muikala kayi wenza mudimu bimpa to mu dijinga dia mfumu wa ditunga. Nansha ba mandataire badi bikala balombola nanku matanda anyi midimu minene munda mua ditunga dia mwana muena Congo me kabayi mu luhondo lumuele mfumu wa ditunga to bumbuka. Tshilejelu bu mudi mandataire udi muikala utangila tshiahu etshi nunku tshinena anyi tshibambalo etshi tshikala tshibikidibua bua se tshia mudilu SNEL. Ngasekedi mfumu wa ditunga dia mwana muena Congo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo parce que coordonnance idi munome dituku dia mudimua bufuku wamoni nanku bua kutumbushila nanku anyi kutengulusha mulombodi wa SNEL wakala udi muikala kayi wenza mudimu mu luhondo lwa mfumu wa ditunga to ki mushikila ho hao nansha uvua muikala mutengulula kabidi mulombodi wa Régie des eaux ki mushikila ho hao to uvua mutengulula kabidi eu udi muikala utangila tshibambalu tshinene tshia FONER mbwena kwamba ni mfumu wa ditunga ki mushikila ho hao to tudi tuya kakese kakese me bantu bakuabu bua ne bibambalu anyi ebi bidi bikala bibikidibua bua se ba mandataire ba répondre ku mudimu wa mfumu wa ditunga anyi ku luhondo ludi nalo mfumu wa ditunga mu intérêt anyi mu dijinga dia ditunga dia mwana muena Congo. Bena ntanda tulumanyishe bimpe bua se kabivu bishadila anu hoho aho nansha. Lumanye bimpe bua se ditunga dia mwana muena Congo didi ne disanka dia bungi parce que malabo luseka lolo akankokolo bakaji ba basalayi ba basanka bikole bua kumona nshintiluki diei tudi ne espoir et puis dijinga dianyi anyi kulomba kuanyi kua tshisamba tshijima anyi bana bonso ba mwana muena Congo hadiladila bu mu matunga babenda anyi mu ditunga dia mwana muena Congo anyi mu ma province yetu 27 lumanye bimpe bua se tuikalayi mu luhondo lumwe tusoutenir anyi tutwayi mpanda nanku kudi mfumu wa ditunga dia mwana muena Congo parce que ndi mumanye bimpe bua se matuku atshilualua lumanye bua ni musoko wetu Bunagana tudi tu récupérer anyi tudi tuhingaja mu ditunga letu la mwana Congo. Mfumu wa ditunga dia mwana muena Congo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo utuambila neno matuku atshilualua anyi kumpala kwa manda yende ku diba divu muimana wakatuambila bua se kakuitaba nansha ni tshituha tshia bulaba tshimuhele tshia mwana muena Congo tshiya mu matunga babenda nansha anyi tshiya mu matunga adi malamatangana netu. Ikalayi ni ditalala, ikalayi ni confiance ni dituishibua mudi maweja nangile muikala netu mu ditunga dia mwana muena Congo mudi mfumu wa ditunga dia mwana muena Congo muikala kabidi mu luhondo lumuhele lua ni ditunga dia mwana muena Congo didialo dia mwana muena Congo Bunagana tudi tumuangata tudi tuhingaja musoko wetu Bunagana ku bianza bia Congo. Tudi bamanye bimpe ni quel que soit ba M23, quel que soit Rwanda menace anyi kutu nyungisha kudi unyungisha ditunga dia mwana muena Congo katuena bachoka to tshilulu tshia mwana muena Congo tshidi deja pabuihi tudi deja baikala badilongolola pasi twanga tshi general muhia muhia udi muikala general Christian Tshiwewe ujini tshia kuenza mwende monso mwa kuenza bani tu récupérer anyi tuangata musoko wetu Bunagana udi muikala utachisha bantu bikola menemene ku mioyo. Tulumanisha bwani banangana bateleji betu kabivalu ko kwa kunasha lumanye kabidi ni mfumu wa ditunga dia mwana muena Congo Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo uvuma kijana nanko bachipuita mona fanka aba bonso badi bikala basangila ku luseke lunku lwa est wa République ku misoko yetu ya est kokanaka ku Goma uvumuyikine bachipuita mona fanka ne ba sénateur bonso bachini bwani dilomba diabo divu dia se bachipuita mona fanka bwani mfumu wa ditunga umbusha nanko. Muanda eu nunku anyi meyi aa nunku avua muakula adi mikala atangila etat de siege ku luseke lua Est wa Republique. Nanku mfumu wa ditunga walayi ba tshiwita muna mfuanka bua se ni yeya ni tshimamuende wa bukalenga Premier ministre ni bikala bua kutangila kumona bua ni kumpala kua kumbusha bobu etat de siege ku luseke lua Est wa Republique, il fallait tumanya bua ni mbinganyi bidi bijinga ditalala dia buedi anyi mushindu kayi mukuabu utudi tumata nawu ku luseke lua Est bua ni ditunga adi Est wetu ikale mu ditalala. Dijinga dia mfumu wa ditunga dia se Est mu kumpala kua matuku alualua parce que mu masungulangana adi alua nanku mu 2023 mfumu wa ditunga udi ujinga bua se Est bana betu bonso ba muena Congo badi ku luseke lua Est bahitabu ku masungulangana nanku bimpa bitamba bua ni tumanya bua se mwana yonso wa muena Congo ela kakanda kenda mu masungulangana adi alua. Ki disanka dia mfumu wa ditunga didi nadi ne bobu batshipuita muna mfuanka basanki nanku bikole bua kuyikila ne mfumu wa ditunga dia mwana muena Congo. Tulumanyisha bua se anu mu ditunga dia mwana muena Congo mu mianda ya tshididi ni awu nanku Premier ministre anyi tshimamuende wa bukalenga Jean Michel Sama Lukonde uvua muakidila nanku mutumibue wa Belgique uvua mudiate makasende mu ditunga dia mwana muena Congo ki mulo tshianana to mu luhonda lumuele ludi mfumu wa ditunga dia mwana muena Congo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo uluangana nalu bua se ifale ditunga dia mwana muena Congo didevelope anyi dishintuluka diasankata mu mishindu mikuabu. Nunku udi mufuma ku luseke lua Belgique mudiate mu ditunga dietu dia Congo mulo nanku mu tshikena kumona tshienda anyi mu kendela kenda nkase enza mushindu kayi wa matanda adi atangila bua kuambula bintu bionso bia bibi anyi midimu anyi bintu bionso bidi bikale bibikidibua mu muakulu wa français ke dechet mu musoko wetu wa Tshinsansa. Biobi ebi nebienze kabidi emploi anyi nebienze kabidi engagement bua kuangaje bantu ku midimu bua ne ditunga dietu diasankata. Kibulu tuyakala tuluambile misangu yonso bua ne bena ntanda hadiela dilabu lumanye ne bana ba muena Congo mfumu wa ditunga dia muena muena Congo mfumu angata meyi ne mikanda bua kuluambila bua se udi ulomba bua se matungu onso a kubakatenda mutoka mu tshiadi benyi bonso badi ne dijinga dia kukreye matanda anyi kuenza biahu bikuabu mu ditunga dia muana muena Congo bibi bidi bikala buasha balua mu ditunga dia muana muena Congo bakangula matanda abu bua ne bana ba muena Congo bahete midimu, bana ba muena Congo benze midimu. Ditunga dietu didi ne matanda adi akumane kuenzeka bua nshintulukidi muimpe mu ditunga dietu amona bua kumueneka. Dijinga dietu ditudi tumanyisha bena Congo bua se lumanye bimpe bua ne ditunga dia muana muena Congo didi dikale dilombodibua bimpe nanku kudi mfumu wa ditunga dia Congo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Monayi nshintulukidi utudi nende mu ditunga dietu. Hikala bakuabu bantu bakala bamba bua se Kena ne tshidi wenza to, mais kudi midimu idi bantu bamone ne mesu. Mfumu wa ditunga dia muana muena Congo mulue nanku ne etshi tshikala tshibikidibua mu muakulu wa français gratuite de l'enseignement anyi bana betu balonga tshianana kabayi bafuta mfualanga nansha imue hele to. Bualu bua kumpala, buibidi mfumu wa ditunga dia muana muena Congo munyawu kabidi uvua mulanse anyi mufile meyi ne mikandu nanku bua ne mu Hopital yonso anyi nzubu yonso ya tshileledi tshidi bakaji betu anyi ba mamu ba ditunga dia muana muena Congo hadi bikale ne mafu bo baya mu hopital ya l'etat badi ntshia kulela tshianana anu ku meyi ne mikando bia mfumu wa ditunga. Kumpala kua matuku oku kabidi mfumu wa ditunga dia muana muena Congo mulongolola nanku tshidi bikale babikidibua mu muakulu wa français anyi ke soins medicaux première. Eyi yikala muana wa muena Congo yonso kumpala kua matuku atshilualua bua kuangata nshingi tshianana anu ku bukalenga bua Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bintu ebi nunku bivua bukalenga bushala kabiyi bienza to. Mbiobi ebi nunku vision anyi luhonda ludi nalu mfumu wa ditunga dia muana muena Congo, dijinga dienda ndia se hadiladila muena ntanda yonso muana wa muena Congo ikala wenda mu budikadidi, ikala wenda biakana paske udi mu bukalenga buenda, udi mu ditunga dienda. Biobi ebi nunku mbitutumanyishe bua se lua mfumu kudi mona mfumu wa ditunga dia muana muena Congo mulanse bukalenga buhiabuhia anyi vision muhiamuhia ni yeye ne tshima muendo wa bukalenga udi muikale ubikidibua nanku bua se 145 territoire. 145 territoire eu udi muikale wenza mu matanda anyi mu territoire yetu yonso ya ville ya ditunga dia muana muena Congo idi mikala isangidibua mu province yetu 26. Ifale bibaka ma hopital, ifale bibaka tulasa tukuabu, ifale bibaka nzubu ba chef de territoire basomba parce que nzubu ivinayi ba chef de territoire kayichene mimpa nansha. Mu bukalenga bua Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mulua bua kulongolola ditunga ki mulua bua kubumbula to parce que ditunga divua dishebeya. Mfumu wa ditunga wakaluambila bua se ditunga divuishe beya kala. Nyawu nanku mu luhondo lolu muhela lulua munyi nunku tshiahu anyi tshibambalu etshi tshitshikala tshibikidibua ne dina dia ENAPI mu bikondo bishala, lelu badi batshibikila bua se SENAPI. Ditanda edi divua dikala dishebeya didi dikala dituenzela mikanda mu muakulu wa français badi badibikila bua se imprimerie de valeur. Bikondo bishala tshibambalu etshi tshivua tshifu imprimerie kayi tshivua yenza mudimu to. Kadi hanga tshimfumu wa ditunga dia mwana mwene Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wayikatwa makasende ku lusekelu kumona bua ni Senapi uvua hanshi wafidi valeur hatulu tuakula neno ha tshibambalu etshi nunku imprimerie idi deja ku Matadi kumpala kua matuku enu yumone ni ikala bua kubuela nanku mu tshimenga tshia Tshinsansa. Mfumu wa ditunga dia Kongo nalo kabidi bua kukosa mukaba bua ku inokire kuenza kua mudimu kua imprimerie de valeur yeyi idi mikale ikuata mudimu. Imprimerie eyi nunku ya Senapi idi ikumbana kabidi kuankaje anyi kuangata bana ba nsongalume anyi bantu ku midimu, tshidi tshienza fiere ya ditunga dia muana muena Kongo. Tshibambalu etshi tshivua hanshi tshidi bikala balombola nanku kudi DG Lisufu Nsampi. Nanku tulumanyisha bena ntanda bua se mianda ya tshididi itu tuluambila bua ne kuenza kua mudimu kudi mfumu wa ditunga dia Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ku bulombodi bua Mvidi Mukulu muena kulu, lumanye ne udi mfumu udi muikale wenda mu dihonda mu luhonda lumuehela lua Nzambi muena kulu, udi muikala ujinga ditalala mu ditunga dijima dia muana muena Kongo. Anu mu mianda ya tshididi bena ntanda tulumanyishe bimpe kabidi bua se tshisumbu etshi nunku tshidi bikala balombola kudi uvua muikala gouverneur wa Katanga mushala eu tudi tubikila mukalenga ni Katumbi anyi ensemble. Tudi tulomba bua se mukalenga Moïse Katumbi ni wewe ne badepite bebe batshipuita muna mfanka haluikala basukumbuka mu luhonda lua Union Sacrée mu kutravailler mu luhonda lumuele ni mfumu wa ditunga, tekayi mabeji hanshi, tekayi meyi hanshi, umbukayi mu bukalenga bua Union Sacrée kuma tshitalala, parce que tudi dijinga ne batshipuita muna mfanka badi benda mu luhonda lumuela ni mfumu wa ditunga bua kulombola ditunga dietu diye mu nshintulukidi. Katuena basu mutoyi, katuena basu kuderanger peuple congolais anyi kutua peuple congolais mu mutoyi tshianana to. Tudi tujinga bantu badi balombola anyi badi baleja ditunga dia mwana muena Kongo bua se badi bakompanye anyi badi bambuluisha mfumu wa ditunga bua ditunga dietu dishintuluka. Tudi tulusakidila kabidi bena ntanda parce que mu mianda ya tshididi katuena tuha moyo bua kulumanyisha bua se nyanku malaba tuamoni eu udi muikala tshifuita muna mfanka mukalenga ndeku eu udi muikala ubikidi bunene diani muanetu tshifuita muna mfanka Eliezer udi babikila mu makulu a français bua se ndeku Eliezer mwana kolo lupangu nyeye au nanku uvua muka déposer mukanda ku bureau bya assemblée mbwa chini mbwa kulomba eu udi muikala ministre wetu wa Christophe Lutundula bua se nchinganyi tshidi tshikala tshienjibua bua se hankatshi ya ditunga dia mwana muena Kongo ne ditunga dia Chine tetu mu ditunga dietu mushindu wa bana ba muena Kongo kuya kabidi ku Chine kawena kuto pasi ditunga dia Chine divua dikanga bibi ha mianda eyi nunku ivua ditangila ya disama dia Covid me lelu Covid katshiena kuto me bua tshini Chine kenu kangule bibi bienda to bua ne bena ntanda bana ba muena Kongo batu bikale benza midimu yabo ya kuya kasumba bintu ku Chine kulu kuhana kuneku bamone kabidi mushindu wa kuenza mishindu ya kuya kasumba bintu byabo. Nanku dijinga dietu dia tshipuita muna mfanka nde ndia se muanetu ministre Christophe Lutundula aleje bua se nchini tshidi tshikala tshikandamena bua ni bana ba muena Kongo bafika bua kuangata ndeka ne kuya ku luseke lua Chine kusumba bintu kuenza mushinga wabu utu bikala benza. Nyoyo eyi mianda nunku itu tululeje bua se lumanye ne mfumu wa ditunga dia muena Kongo anyi mianda idi mikale ihita mu ditunga dia muana muena Kongo. Dijinga dietu ndia ne nenu bonso bana ba muena ntanda anyi bena Kongo hadiladila buhonso lumanye bua ne 2023 anyi masungulangana ajala mu bidimu bidu bilua tudi ni kandida umuehela utudi tetu bana ba UDPS anyi ba Congolais bonso bapesha confiance anyi batangidila udi ni kumona kuimpa kwa ditunga dia muana muena Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mukwa ntombolo mwadianda udi ni dijinga dia kulombola kabidi ditunga parce que tumueshayi kabidi chance anyi tumueshayi kabidi manda mibidi parce que nenu kayenu lulu bamone ni mesu musombele mukanda wa Nzambi musomba wamba bua se vidi mukulu anyi mukalenga Yesu wakebesha mukalenga Thomas bua se tshidi ukeba kumona nchinyi chakakwambila bua ni nimfa hanyi matuku asatu nimbika meme ngabiki byansa byanyi ngabiabi mukalenga Thomas ele minu mu bibangu vuke bakode minu mu bibangu. Ku muedi bana ba muena Kongo mbele minu mu bianza bia Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, bamonyi bua se muntu uvua mfumu mututumina udi maweje mutulongoluele mu ditunga dia muana muena Kongo bua kuambulula anyi kushintulula ditunga dia muana muena Kongo nyeye eu. Bavua bela mpata, bavua kabayi bajadika to, bamonyi. Tangilayi midimu idi yenzeka mu ditunga dia muana muena Kongo. Momu tshimenga tshia ville wa Tshinsansa, Tshinsansa tshikale muinda wa ditunga dia muana muena Kongo. Chantier nyayi idi mu bibeba bionso. Bionso ebi mu Luhonda ne mu kumona kua mfumu wa ditunga dia muana muena Kongo ne gouverneur wa ville wa Kinshasa udi muikale ubikidibua Gentiny Ngobila. Bukalenga bushala tuvu nanku ne mukalenga Gentiny, gouverneur Kimbuta ne mukalenga Kabila. Ville wa Tshinsansa uvua munyanguka. Bibeba bionso kabitshivu kabidi kuendela bina bina, mais lelu disanka dia bungi kudi mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ne nyananyi udi umutua makasa, udi ulombola ville wa Tshinsansa, gouverneur wetu utu tubikila mukalenga Gentiny Ngobila Mbaka. Tangilayi bibeba bidi bienzeka, tudi ne chantier mihita bungi mu ville wa Tshinsansa. Kulekela mu ville wa Tshinsansa, nansha mu ma province etu mikuabu midimu dienzeka. Mfumu wa ditunga uvua mulanse nanku au njila eu nunku munena wa Kalamba Mbuji, kokanaka ku luseka lua Kananga, Malandi wa Nshinga. Lumanye bimpa ni nansha uvua mufile tshikemu, tudi turapele kabidi kudi mfumu wa ditunga dia muana muenu Kongo bua se atangila societe udi mufila anyi societe udi wenza midimu eyi bua ni tumvu bua ni midimu kayena yenda kabidi bimpa to. Il fallait bua ni societe eu ikala suivi, bamulondolola bua kumanya bua ni bua tshinyi midimu kayena yenzeka. Tshikemu tshivua tshifila kudi mfumu wa ditunga, il fallait ni gouverneur wa Kananga ayilondolola kabidi yo mianda eyi parce que diyi diamba kudi mfumu wa ditunga il fallait dikale ni tshienzedi tshiadi. Mutudi tuluambila bua ni ville wa Tshinsansa mianda yonso idi mikala mimpa, bibeba mbienza nanku au bikuabu bidi munkatshi mua dienzeka, ne tuhingana kabidi ku bindidimbi bua kululeja bua ni njila kampanda, tangilayi njila kansanga mushindu mibi yenzeka. Luvua bamona bua ni bukalenga bushala buvua butushebeyela hopital munene utu tubikila Mama Yembu. Bashebeye Mama Yembu bakatuenzela hopital udi ubikidibua njina dia HJ kudi bukalenga bushala. Kadi alu mfumu wa ditunga tudi tumusakidila parce que kulusa ne ku ngasa wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wo muilele ku Mama Yembu udi umona mudi basa batima muhia muhia badi balongolola hopital wa Mbula Matadi. Tangilayi bu mudi tshisalu tshia Liberte. Tshisalu etshi tshidi tshikala tshisalu tshia ditunga, tshisalu tshia ville wa Kinshasa. Tshisalu etshi ku bukalenga bushala tshivua mu bianza bia bukalenga bushala. Makuta kavua afika ku hotel de ville nansha. Bionso ebi nkulusa ne nkungasu wa Felix Tshisekedi. Kulu lumona tshisalu etshi tshibanga kubueja makuta ku hotel de ville kudi mukalenga udi utshilombola mpindieu, udi muikala mukalenga wetu utu tubikila ne dina dia mukalenga Kapepu anyi mukalenga eu ngusonga mwa Tshitenda, udi muikala ulombola tshisalu tshia Liberte a ubukalenga bua Felix Tshisekedi Tshilombo udi muikala ubueja makuta mu mushetu wa Mbula Matadi. Tudi ne mianda mihita bonyi itudi bamona yenzeka mu ditunga dia Congo. Shintulukidu wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nansha nanku ku société anyi kutulasi tununku tunena twa IMPP, DG Patrick Kayembe udi wenza midimu mimpe mitamba, udi muheta tshibambalo tshivu hanshi benji ba mudimu anyi ba informateur bavuni difutu hanshi walu ku lusa lwa Felix Tshisekedi Tshilombo mona nshintulukidi mu batente musha musekejela kabidi difutu bionso ebi bienzeka anu ku lusa lwa mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nyau nangu tulusekelela bena ntanda jila jila bu eu udi tshikoma mbila wenu wa UDPS, tshikoma mbila wa chef de l'État. Twamba bua se bana bonso ba mwene Congo tu soutenir mfumu wa ditunga la mwene mwene Congo, tumutu ayi nyama ku mikolo parce que mandat mibidi ya jalwa udi ne bukalenga bua kushintulula kabidi ditunga kuhita bidi mweze mu mandat kumpala. Twasikidila mawesha nangele ikala kai mutu angata to makelele ne tumonana kabidi bua kuyikila nomba yetu nyo yayi hikalu musokutu kutuhetangana netu kubikolokolu tudi tuyamba nanko mu mwakulu wa français badi bayibikila nanko plus 243 80 88 73 013 plus 243 80 88 73 013 mu mwakulu wa français nyo yayi nanko ili mikala numero ya WhatsApp wo mutubikila turi tuyikila wo dijinga didi tutwampanda bwa ni mudimu wa kwamba ngumu yetu muri tunga dietu ni kulesha midimu idi mfumu ari tunga wenza tubikila tudi koko bwa kuyikila ne kuyimwangalasha nanko. Hajilajila yonsu bua ne bena tanda bamanya mianda kayi idi mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ukwata mu ditunga dia muena Congo. Tuasikidila wa bunyi, Mvidi Mukulu muena kulu anubenesha.